Hello, a ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ March ha pa 3 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka nehˉ 15 te leh 18. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka nehˉ 15 te leh 18. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ tawˇ k'awꞈ yaw piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ, maˇ sheˉ lai leh ngaˬ k'oˆ ve hk'e te ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve shehˇ shiˍ hk'a shuˍ maˇ laˇ tuˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve lehˬ, nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ bon. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hkawꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ sheˍ k'oˆ ve leh, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yehˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ meh G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ ve leh laˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ laˇ. Hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ ve G'uiˬsha laˇ k'oˆ ve na nyi htaˇ, maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le g'aꞈ te leh awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e te naꞈ piˇ ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 15 leh 18 awˬ hk'aw lo, Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ leh Aˍbraˍhanˍ chi awˬ tehˬ awˬ na Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve leh, maˇ jaˇ tuˬ ve leh, shu htaꞈ g'aˇ ve awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ, awˬ bon naꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ, a hk'e le leh leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ-oˆ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ na yuˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ k'oˆ leh chi ve piˇ laˇ, oˇ ve piˇ laˇ k'oˆ leh lawˬ chehˇ ve, lawˬ lehꞈ paˍ lawˬ lehꞈ ma ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, lawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn awˇ maˬ pehˬ leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi peuˬ htaˇ hehꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi peuˬ htaˇ hehꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve chi leh ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu G'uiˬsha tcuh ve. G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon k'oˆ a ve mehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi gaˇ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ geh hk'e leh, Nawˬ ve yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ yuˬ leh ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve. Aˍbraˍhanˍ tawˇ teˇ hpeuꞈ kaꞈ maˇ shaˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le g'aꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha lawˇ nyi piˇ ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve hk'e le, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ lawˇ nyi hpehꞈ ve law. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ lawˇ nyi gaˇ k'o lawˇ nyi-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chi, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10, 10 pun teˇ pun hpu tanˇ taˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. 10 pun teˇ pun lehˬ ngaˬ ve mawˇ yoˬ. 10 pun teˇ pun htaꞈ bon yehˬ lo yuˬ laˬ leh ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ k'o, bon yehˬ hk'aw mawˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui maˇ heˆ dawˇ k'o, ngaˬ lawˇ nyi gaˇ k'o lawˇ nyi-oˆ. Ngaˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kaꞈ lawˇ nyi-oˆ tehꞈ k'oˆ ve law. Hk'aˬ hk'e ve cuˇ leh lawˇ nyi-oˆ k'oˆ leh, 10 pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve hk'aw lawˇ nyi-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ lawˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ, awˬ bon nyiˇ pun ve htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh hk'aˬ hk'e te g'a ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi ngaˬ hui geh gaˬ la g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ tiˉ k'o lawˇ nyi ve htaꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ ve pa taw, Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo g'a tawˆ e taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ mehˍ. G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ hk'e le hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ le k'o, yawˇ htaꞈ kuˬ tawˆ piˇ ve ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma lo nyi meuꞈ keu shiˍ hk'e le, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ nyi shehˇ shiˍ hk'e le, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ chi hk'e te maˇ la tcuh tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'awꞈ laˬ tuˬ ve le, Iˉcaˆ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve, Iˉcaˆ htaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ kaꞈ, Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ peuˬ a kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ a ve hk'e le, meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ maˇ cawˬ ve ceh ceh, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve haˍ jaˇ lawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ a ciˉ kaꞈ maˇ yonˍ yaꞈ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ yaꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha hk'oˆ a ciˉ kaꞈ maˇ yonˍ yaꞈ maˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le, Iˉcaˆ htaꞈ ca tuˉ tanˇ ve yoˬ. Awˬ ceh awˬ na kaꞈ tuˉ tanˇ ve yoˬ. Aˉ hteꞈ kaꞈ yuˬ tawˆ leh juˇ kaꞈ juˇ hpehˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yuˬ tiꞈ-a piˇ ve pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ maˇ k'awꞈ piˇ-oˬ ve pa taw, Iˉcaˆ htaꞈ yawˇ awˬ teꞈ teꞈ k'awꞈ g'a ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na leh yawˇ lehˬ maˇ tuˉ tanˇ hk'e Iˉcaˆ chi suh kaꞈ suh tuˬ yoˬ naˉ, tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon yawˇ yonˍ ve hk'aw te ve teˇ yanˇ G'uiˬsha chi Iˉcaˆ htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ piˇ leh, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ ve chi ve awˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh gaˬ la ve law. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw hk'a biˇ cawˬ piˇ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ na yuˬ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Sawˉluꞈ htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, tuˉ tanˇ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ, na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ? G'uiˬsha-oˬ, na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, tuˉ tanˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ k'oˆ k'o yawˇ k'oˆ ve hk'e le te ve, yawˇ tcuh k'o yawˇ tcuh ve hk'e le te ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ ponˬ leuˉ leuˉ te na yuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaˍkoˆ liꞈ 22:2 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ kaꞈ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw k'o, g'a kaˇ leh maˇ te ve chaw k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. G'a kaˇ hk'e le na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, na yuˬ ve awˬ hk'oˆ hk'a biˇ biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'oˆ 100% le 100%, 100% hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ lehˬ hk'a peu-eˬ hk'a biˇ na yuˬ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon gaˬ la tuˬ oˇ k'o laˇ laiˉ maˇ g'a awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ ve chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a piˇ-a ve le? Yawˇ ve yaˇ htaꞈ g'a piˇ-a ve yoˬ. Oˇ awˬ yawˬ ehˉ teˇ hkeh teh laˇ tuˬ ve shiˍ-a ve maˇ heˆ, Aˍbraˍhanˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, nawˉ hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha gu-a laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Iˉcaˆ awˬ na nyi ve law ngaˬ pa awˬ co-e suhˆ kaꞈ cawˬ ve, aˬ miˍ kaꞈ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e le yawˬ ehˉ tuˉ taˇ tuˬ ve k'o, nawˉ hk'aw hk'oˆ G'uiˬsha gu-a laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha gu-a laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ gu-a laˇ k'o, Iˉcaˆ yaˇ paˍ chi nawˬ lehˬ tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ tawˆ-e ve ceh yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yonˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ yawˇ baˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ pon yawˇ ve yaˇ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ piˇ haˆ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a gaˇ k'o, ngaˬ hui g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ maˇ jaˇ mehˍ. Awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ piˇ tehꞈ teꞈ chiˉ ngaˬ hui maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a baˬ taˍ ve yoˬ. Nyi ma awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ g'a pa ve, nyi ma awˬ suhˉ g'a veuꞈ deh ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ kaꞈ g'a baˬ ve, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ yawˇ g'a taˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a baˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ peuˬ k'o, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve, g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ maˇ ca nga Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a na yuˬ leh te ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e le, awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ g'a piˇ ve yoˬ. G'a chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a shonˇ hkanˍ ve yoˬ. G'a naˬ hkanˍ ve yoˬ. G'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. chi ve htaꞈ maˇ piˇ piˇ te leh ngaˬ hui maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ awˬ viˉ awˬ nyi, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ awˬ viˉ awˬ nyi ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve, haw lawꞈ k'oˍ aꞈ kaꞈ, geuꞈ law aꞈ kaꞈ, ngaˇ ca ve kanˉ kaꞈ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chi yawˇ hui piˇ a ve awˬ hpfuhˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ shiˍ ve maˇ heˆ. Ngaˇ ca ve chaw teˇ nyi teˇ nyi ngaˇ ca chehˇ k'o, g'a chehˇ ve g'a caˇ chehˇ ve teˇ co-e maˇ meuꞈ suh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ g'a caˇ ve awˬ ponˬ cawˬ tuˬ yoˬ, meuꞈ jehˇ ve awˬ ponˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e kaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ a ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ baˬ leh k'ai ve, Leˍviˆ hk'e k'o awˬ hkawnˍ shaw chehˇ ve ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ piˇ a htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw ve aꞈ teh baˬ leh teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'a leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh awˬ bon lawˬ chehˇ ve, chi hk'e te awˬ bon lawˬ leh g'a ve hk'e k'o, a shu kaꞈ bon yaˇ ceh tiˉ te leh awˬ bon ceh lawˬ caˇ leh chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw mawꞈ k'aw hk'oˆ lawˬ tawˆ a leh ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui geh gaˬ la ve maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'a biˇ g'a cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a lawꞈ-e g'a na yuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ k'o, a shaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a tanˇ leh g'a chiˇ aꞈ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hpawˇ lo cawˬ ve ngaˬ hui awˬ pon biˇ jaˇ ve awˬ bon piˇ laˇ ve law. Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ peuˬ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ hk'a piˇ tuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ peuˬ-eˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo ve ka tiꞈ awˬ bon ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, hk'a biˇ chiˇ aꞈ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te ve yoˬ. Kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve, ha pa hpfuhˇ g'a ve kanˉ cawˬ ve, teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te ve cawˬ ve, awˬ peu aˬ la yuˬ tawˆ a leh vuiˬ hawˇ ve cawˬ ve, ngaˬ hui hpawˇ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a yuˬ tawˆ leh shu hpawˇ lo hpu piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon g'a maˇ keunˍ ve yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a biˇ k'awꞈ g'a htaˇ, hk'a biˇ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ geh G'uiˬsha lehˬ maˇ chaweh k'awꞈ yuˬ tawˆ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon htawˇ hk'a biˇ k'awꞈ chiˇ aꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, awˬ puˍ awˬ pi hpehꞈ ve, aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ ha awˬ haˆ teˇ hpaˍ, chaw maw lonˉ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw naˬ ve gawˬ ve pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a zuhꞈ chehˇ ve, yehˬ hk'aw chehˇ leh naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ la leh miˬguiˬ ve haiˬ ve awˬ ha uˉ peunˍ ve hawˉ lo ponˬ laˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a leh dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi ma uiˍ tuˬ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha hpawˇ lo nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh ponˬ laˇ ve pa taw, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ma pa taw, hk'e hk'a suh k'ai yaˇ tuˬ, ngaˬ htaꞈ g'awˇ tiˉ taˇ kaˇ la le, laꞈ ka htaˇ teˇ nyi le dawˇ nawˇ chehˇ, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ ve ngaˬ htaꞈ Yeˍsuˆ geh g'a ca jehˬ laˇ. Nyi ma htaꞈ ka te piˇ tuˬ yawˇ geh laˇ-oˬ. A htoꞈ te nawˬ gaˬ le, miˬguiˬ hk'aw htaˇ ve chehˇ leh, ngaˬ hui kuiˬ lawˬ k'ai chehˇ lawˬ. Co ha teˇ yanˇ awˬ hk'aw nawˬ hk'aˇ yaˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ha kuiˬ gaˇ yoˬ. Nawˬ htaiˍ cawˇ hk'aw yuˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chi nyi lo, a htoꞈ te nawˬ gaˬ le, daꞈ ve yaꞈ k'aw yaˇ chehˇ ve mvuhˇ naw yehˬ nawˬ gaˬ htaˇ, nawˬ hk'aw ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le, cawˬ ve le. Ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ dawˇ law chehˇ laˇ. A htoꞈ te nawˬ dawˇ ha le, miˬguiˬ nawˬ htaꞈ beˇ chehˇ leh, ngaˬ hui kuiˬ lawˬ k'ai chehˇ laˇ. Co ha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw nawˬ hk'aˇ yaˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ kuiˬ gaˇ yoˬ. Nawˬ htaiˍ cawˇ hk'aw yuˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chi nyi-oˬ, a htoꞈ te nawˬ dawˇ ha le, daꞈ ve tawˇ yehˬ yaꞈ k'aw yaˇ chehˇ ve mvuhˇ naw yehˬ nawˬ gaˬ htaˇ, nawˬ hk'aw ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le, cawˬ ve le. Ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ dawˇ law chehˇ laˇ. Nawˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chi nyi-oˬ, miˬguiˬ hpu shi mawˇ teˇ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ pa taw, Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai g'a tuˬ, ngaˬ htaꞈ lawˬ piˇ taˍ Kaˍvaˍriˍ laꞈ ka htaꞈ teˇ nyi leh dawˇ law chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ ve g'aˇ htaꞈ g'awˬ tiˉ taˇ yaˇ. Venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ, k'awꞈ laˇ-oˬ, Yeˍsuˆ geh g'a ca jehˬ laˇ.